Batak. Sesi kedua. Jempek do pat ni gabus. Nga hudokkon, mangaku ma hamu. Molo hamu do na manangkon mangga i, ndang pola hupaboa tu natuatuamuna. Ingkon jolo sai mangamuk ma iba. Maknanya, sehebat apapun seseorang menutupi kejahatan atau kebohongannya, suatu saat pasti akan terbongkar juga. Makanya hati-hati hamu. Oke? Umpama suku Batak sesi ketiga. Molo hita na markeluarga ingkon marsihaholongan do, jala ingkon saparsitaonan. Makana didokkon natuatua, mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru. Asa sada do hita aha pe na masa. Maknanya adalah sama kedudukannya, sama tingkatannya, atau sama martabatnya. Oke, sukses. Umpama suku Batak sesi keempat. Agu, ya amang. Ai aha pola haroa paboaboaon na denggan na binaen tu dongan? Nga didokkon, na dilehon di tangan siamun, unang dibereng tangan sihambirang. Diboto hamu do artini? Jika kita memberi sesuatu, hendaknya dengan ikhlas, tidak mengingat-ingat, dan tidak hitung-hitungan. On, ingkon paulakon, ingkon boha, ingkon baloson. Boasa dia do boi songon i? Pikiri hamu i. Umpama suku Batak sesi kelima. Bah. Ai boasa sai marbadai hamu? Diboto hamu do haroa aha ahana, jala dia do mulana? Intor sai songgaki hamu do angka istrimuna. Hape so diboto hamu dope dia do mulana. Nga didokkon natuatua, molo litok aek di toruan, tingkiron ma tu julu. Molo adong sada masalah, lului jo aha do alana, dia do mulana. Unang sai tor mambuat kesimpulan. Diboto hamu do lapatanna? Bila ingin menyelesaikan suatu permasalahan, carilah dahulu apa penyebabnya. Asa boi baenonmu solusi. On intor sai manonggaki, intor sai mamuruki, marhata na so suman. Pikiri hamu i. Umpama suku Batak sesi keenam. Ingkon sada do songon dai ni aek. Unang mardua songon dai ni tuak. Diboto hamu do aha lapatanni? Agar setiap orang seia sekata, bukan berdebat karena pendapat yang berbeda. Godang do hita songon i, godang do hita halak Batak. Molo ndang sesuai pikiranta dohot pikiran ni ibana, intor marlapaklapak do. Intor angka hata na so hata dipandokkon i. Apalagi di tongatonga ni rumah tangga, di tongatonga ni angka na saulaon, sainstansi. Ate, ingkon sada do songon dai ni aek. Nda hamuna da? Ingot hamu i. Umpama suku Batak sesi ketujuh. Tuani ma bah. Nga mardomu muse halak i. Ai molo na laho i marbada bulat do halak i na mardongan tubu, alani hauma sisetangga i. I ma na didok hape, tampulon aek do na mardongan tubu. Diboto hamu do tahe aha lapatanni? Molo didokkon tampulon aek do na mardongan tubu, orang yang memiliki hubungan darah tidak dapat diadu domba. Mereka akan bersatu kembali walaupun mereka di saat-saat tertentu ada perselisihan. Alai ingkon na sada do halak i. Jala ingkon taingot do on, tu sude hita bangso Batak di dia pe hita maringanan. Oke, tampulon aek do na mardongan tubu. Tidak akan terpisahkan. Ingot hamu i. Umpama suku Batak sesi kedelapan. Di hita saluhutna, ingkon sada do rohanta, jala ingkon sahata do hita. Makana songon na didokkon ni natuatuanta, tumpakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Diboto hamu do aha lapatanni? Di suatu organisasi atau kumpulan, atau kumpulan apapun itu, baik instansi manang na punguan pe i, akan kuat jika selalu dalam kebersamaan dan seia sekata. On do na paling penting. Jadi molo on do na gabe prinsipta di ngolunta, tumpakna do tajomna, rim ni tahi do gogona, aha pe na gabe tujuanta di sebuah organisasi, pasti akan tercapai. Ala mangulahon hita. Ala taboto, i do na umdenggan. Umpama suku Batak sesi kesembilan. O tahe. Ai nga i hau pasingot hamu kan? Unang mardongan hamu tu ibana, ala jotjot do ibana manangko. Sonari, gabe dohot ma hamuna kan? I ma na didokkon dongan, mararap na so magulang, inna. Sada do manangko, alai ala rap hamu gabe dohot ma hamu sude. Diboto hamu lapatan ni? Maksudna disi, orang yang ikut menanggung akibat sesuatu yang tidak dilakukannya. Ndang dohot hita alai gabe hona. Godang do songon i hita. Manna asa hati-hati hita tu kedepanna te. Unang gabe terjerumus hita ala ni donganta, ala ni pangalaho ni angka dongan-donganta. Jadi hita porlu do na mangolu on, taida jo angka dongan-donganta, ise ma na boi memberikan hal-hal positif tu hita. Oke? Umpama suku Batak. Sesi ke-10. Borat do da bah gabe anak siangkangan on. Manna hape didokkon, pitu batu martindi, holan sada do sitaon na dokdok. Diboto hamu do tahe dongan-dongan aha lapatan ni? Meskipun banyak yang berbagi beban, tetapi seoranglah yang menanggung beban terberat. Oke, jadi on angka poda ma on tu anak siangkangan, tu hita termasuk ma tu au sandiri. Suatu saat tarasahon ma on. Apalagi dung marujung ngolu natuatuanta. Oke dongan-dongan. Jadi di bagasan ni tingki on, saleleng mangolu pe natuatuanta, tabaen ma na denggan ate. Taulahon ma angka ulaon na mambaen sonang roha ni natuatuanta. Umpama suku Batak. Sesi ke-11 tu parsikola. Ai na boha do naeng hamu? So adong huida rohamu na marsikola on. Sahat dison mondok, tugas pe so hea dikarejoi, na boha do naeng? Eme na masak di gatursa, ia i na masak, ba i ma niula, songon i do. Ba sikola dongan, sikola ma iba. Boha do? Ai tung muba ma hamu. Ia tusi hamu na hudokkon i. Lapatanna disi, jangan menjadi orang yang hanya ikut-ikutan atau tidak punya inisiatif. Molo songon i do ho, berubah ma ho. Ingot hamu natuatuamuna na sedang memperjuangkon hamu. Manang di dia pe hamu sonari sikola, ingot hamu natuatuamuna. Di taon udan las ni ari, holan humongkop hita laho marsikola. Alai gabe songon i ma ndang diparhasian hamu. Holan na marmeam tu satson mangadangi. Hira anak ni na mora ho sasada ho. Muba hamu. Jadi, songon i ma jo umpama na boi tarbaen au angka dongan-donganku sude, asa songon na nidok ni situatua ma dohononku, paon-paon hudali ma pago-pago tarugi. Na tading taulahi, na hurang denggan tapauli. Asa sude hita taruli. Horas ma di hita saluhutna, sude umpama na hupasahat on, gabe poda ma on, gabe sada senjata ma on di parngoluanta siganup ari, asa boi hita lam denggan ate. Jadi, songon i ma jo dongan-donganku sude, mauliate hupasahat tu hamuna, semoga ndang adong na sakit hati ate di hatangki ate. Molo sakit hati hamu, ba hamu ma, itaon hamu ma ate. Oke, songon i ma jo, horas.